Аматыға айстыватын потребительскай кооператива Улуска әтүйт продукциятын орын тахарар бир тутақ тәрілтәнен болар. Тәрілтә бир улған сыға чапчылған негелегер бар, бұсайын аз продукциятын орын тахарар комплекс түрет аз бир көріңін бәлемнерге қолынор. Сейлі келер материалға. Чапчылғаннағы пиші комплекс үрін аз арас көріңін, етенне амма арас ұлтын барынне сироп әгергетін орын тахарар. Манытыңа сыр сыған үделеп бітен номны төрдіс сыла. Ону таһынан быйылгаттан сүймәх оңорутугар холонон сотору кәминен нәһилиеннәгә бәйе сыгыгар оңһолдубут миннигә сүймәгә амсатарга булааныр. Бүйөттөн ол сүймәгөттүн кайдак бутына кайыр бүтэ бүтэ олар саапша кәмәлеһен атын төрү таспытын һәргүтэн митсиен сиектәп бул. Нарокка таһарыкта тем более сырыё бар. Бу сүймәгә оңорон таһары сырылах үлетигәр кооператив үлеттерен ыңырыларын улынан некенти тарбахап бәйте келен сүбәма болла. Bay uputtan eder ülhettir geberiste. Dedi ki bu öbüveler bit. Süymek diyen büyük hastaların bu suaratta ne oldu bu? Kırıldık kurtuk bu priyestenen. Dedi hatta bağırar mağazınına. Kıbıstıvakta bir yere rahat ağızda. Eder spesyalistler bu öbüveler ahın oğurutun. Процессын үйретін көрін баран күрджік дағаны салғы манны көлілі әтаққа сүймәғі нұрокқа тахаран атылыққа сәп әбеттен санаға кәлілер. Еті күрдік тәрілтті атығы әрген бігетіректі хайгетін өскетін нәхіленденні саңаттан саңа қачысты валақ бұрдуқсеннан қачы ерге жұлуғар. Михаил Юмшанов, Саха телевинеті, Амма.